Yabona sana, right? Manchomo ligirali geta sene kyandeze TV nsemo ya kabere amaya ensa ayemo. My tabara yuna bakubanyora sometimes ko ba very tricky. Bakaisimi ukobeka busy. Usoko likira SMS na talk later. Kininto manye tenchira tokobanai. And to abaikira one on one. Captain Francis karibu sana mestre. Biya mono morali. Good evening. Good evening to you. Again. Biyande. Biya mono morali. It's long time since you chichiri. Amatukara ere kinona enga mwaka gogo chaka. Mwaka gogo chaka no kolenga. Thank you very much. Yeah one. Togotaka wachu mwaka gogo chaka mwaka gati na ndikito gukuru mwaka. Naonde tayari kabere gatokoro. Chikote cyangisa tuiga. Yeah one. Twakomera gaiga tonyara ko batoko ligereria bere atatu linde yarengete ase sector yechisemi. So far so well. Karibu sana. Mbuya mono moralia. Balitokomana na senga kientanga ni ngoro Captain Mayo Francis. Mayo Francis ni gondo moro kia se university yetu ya Kisii. Ese school ekoroke ya education. Na boigo nalkwera libageli nga okobato chukwane urejisemi. Imbate binga abantu baminto kali abato era libageto sangamo. Na mogusio ito se county yetu ya Kisii. Nalibonse motorke tikorwa bogetutu waiga bonchari. Tugenda bogirango turubogirango tutiro cyo machoge turana bo basi tukurubo basi tukorere nyalibali na mwana yiga abaminto bali more macha ngumbu na mwaliga ni tusanga ama mwana isemi na bali muri Nairobi no matema juu tokonyoroka to basigete mono na lero nanyo ali bagali okogokera sana ayo minto Fredo batch magaragwa kana kwana kana yunga nincha kwani ayo minto jara dikiria makuru akurigo bora Nairobi inde tayari kabisa gusanga nabagusiba minto agera tunyale gukora amaya mono yechisemi na isemi na chikiregenda chisemi na chiokera egendrage kogera Igata seni Kelizi TV na into tuwane telibagari nene ase sector yechisemi tuwareta abakoreri nabigo bali babwate obumanyi ase sector yitu nyara ko bato gusanga amo nabarabo akwane kingato sia sobo amo tuwane ko bato ko bwaterana ase ntunde ile nyata ko bayigweta Francis Captain tuwane ko bato kwaliga nigiga University ya Kisii niwe yabete gati University yitu nyata ko bachi kwaligania abana bange kema ase ntekire nyata ko bayigweta around 9k Waigete 11. 11. Bwana. This time round tulipata ni karibu 8k. Abaminto gente tangani aingo chokwani okwana ya noka kero kolega sinu tintumiri na university egerete nyarga na boigo na ende konyone ebire mbuya kora kwani omono no vice chancellor ito ikigerango ikire gati atinche buna Captain Omayo na inche buno mokolega se university raini ko benyenge omurayo ito vice chancellor Professor Nathan Ogechi makwani ya mayabono maragoba na mono muna tuateba nga university bus transfer abantu bagacha sobonge na mono tuajaite ko pokea banafunzi betu chakara Jumatatu paka weekere paka bonti nyago temba reba ikera kina bange asobonge na ende nayo gweso ya manyane ogo so internet yari go joga nganje jenjos batamisi na achira okora medicine tuno okoro ke soko ndo uchi bibono sana can confess that manya Kisii so I can confessing as umurubelioria bukweri kiasomo konyaza ko bogweta nigo onyatako basomo inchere yoboikirana mono kegima na ikinga kana ikirana tawo ukaleta akolekana ta century yabwengo kegima abo igo tokanyara ko bato kwirana nanto gwaswase ebibago bitu bya kiralituko umurobeli nororo bwa serikali oyo origirete kwaneke onyara ko bogosira chisemi new funding model onyara ko bogokubwatukwa igo implementation in tangani nigo yanyalta koba gego swana na gusekubwatanirwa amo na ekyombeke kia aboroki wa banyalta koba kwirikia so far so well na kionyoroche ekiraba na banyalta koba goswa ase university mbiya mono moralia mono na ende entarane ni kwari ko nganjirangira na nyuma asinini kera nacha iga omo musani ono yo munante ngekera kwando kwane yo chisemi se TV itengi yiga kwara utataina no somete nekere it's true dabo wante nga oikaria ngoyiga itutongorango maigagaria ngaki kwara tatai kono endo ko bayo kumuraniria yo minto Kiston Chali ngona go tainga incheni ngona somete primary yetu ya St Joseph Nyabururu kenaro school yetu ya St Joseph Nyabururu kande school yetu ya Nyambari High School Kakono Nyambari High School ngana St Paul's kana St Paul ngana University ya Nairobi degree entangani degree ke kusenge etingirie entangani bigo etingirio nga korobu alimu egesongo English and literature kena ko oranga na kora masters in education administration na boy go kolenga nge itraisana on G
PhD Alright. negera gwikira skute ya head ona wante nganda rateba yonga masomo na utunyariete gwikira abu ntunyagenda te masomo tari kwera umanyimboro yes itutagete gwikira na intutoro ku professor. That's great. Nabona nte ngokora igo maunga okwiranari Bienvenido sana. Wanda so aseri boria elio elia new funding model yenyale ko bakoleta obotutukano bole kigima. New funding model aleta obotutukano otatiga abande bambunga nyuma tutaika new funding keninki arengo kurmayaga enchira nero ro serikali ya karule chibesa cyo gusira abana baito bale university ye yakarukirwe yani abalito wasomete kurunga eboom tumaze ngo igwete eboom eboom ye serikali yakarekiro mwana chibesa chirengaine yatuma chibesa chirengano che university nanda yakiro mwanafunzi 540 5040 na chakarukurwe boom wono ntaba utikira onelia wono yaikire aso mwako uri noyo no mwako kabere tali mutangani mwako uri orete 2023 no 2024 no le new funding model yakoleteki ya charge ne model yengentoki model ya serikali ekere kurwa chibesa cyo gusomia abana ase university yaito ebinto mbiro bine hinde tangani ne scholarship scholarship ne chibesa serikali ekurwa turigo chiakana ayo gosomera koenda echibono echi chanyura amazi turi gwakana akabe no koegwa lideni use loan lideni eri korwa help higher education loans board yakwa elikawe kokori wakana egento kya gatatu ekerege ko ruwe finance goje soko somera ni university ne chibesa chikorwegwa chitogoroke fees mino osaibweka abana bali bagwe some household contribution no moelio ire ngo mwanafunzi akwa wali ebumwere nagote ina binto bine bikobeka amo ase osira abana bali baito bale university bone kama we kabakanyoranga ekere bakuru chibese chibintu bine bitaigo ikara nani bakanyoranga kyokora obikira ni abantu amo bombera baboyibuno burangete mumaete nkabu ntolengaini unabona oche nimbegete tai ayo ndo minta Mr. Bege iwono nithi ngando karengani sema ne chinyiga totale ngani pone serikali ya ligeriringa ngakitwa yakonyara kiro muntu aru korengana no konyara kwae pona kike serikali yatebete ngabono ndurichi kwa abantu asobwamo tukumanga ayenkwe nyarore ayino mutako mwere ayengatigatiore bamao kubangira pona kike yagerete bakamakro bakaleta ebituse bakabeka abantu baite ebituse Ao. Kupatikana labda nokonyora? Na ino naone sura muno korekana igana wakorekana ngonyorore. Bakarua bakabeka ngage tuse getangani. Mbara ibako bekwe getuse eband getuse mwe ndimo getuse. Yes. Eband. Kagitra bera abeba seliboa. Eliboa ili konyora babeke eliboa. Eliboa ao. Maitenga kinero konyora muntako gesa akubuturi bituma igali kabikoma obeka moiga. Getuse. Kabio megetuse. Alright. Wona getuse getangani. Yes. Ikorokwe bandi ndangani. Ana abana balia bali chintakana. Abana bali chintakana batagwati Bible bonse. Abandi bakobekwe tusegetanga na abana bali bakurwa children's home. Angitoroka children's home eka usi children's home. Nyumba chiria kirokendo so chiria chikore na bomenye guchia sabana. Bononyo mwana kamenya taria oinaona agotoka. Na endo mwana orenge previously sponsored. Abana bara bakwe wings to fly, scholarship, wale gokonywa. Abuno bakoraki bagotoka ororo. Ebandi akabere getusigia kabere na abana bali babwato moibolia yomo ayo makorete asirete partially orphan na abana ba single parents rero maito na gusia igale rero single parents ya very common sana kena lego kina ngwala gonyara gotenga nje ntobwati tata rero ya bero ona serikali yamanya nganye ko bale single parents you are captured na kerore single parent kwa beko eli akabere onye motigaine mo separation ya gose divorce mateka usinto bwati gotigana na goseligo gosonyo goseli divorce kabisa alafu na abataka abataka bali bataka korake konyarake babekwa libo ali akabere bandi 2 bandi 3 bare bagotoko abayiboli bonse bale moyo abayiboli abonse bale moyo lakini okonyora kwabo nogoke una abantu bakoboka banyakoni bisukali alia mesike umbu alia okonyora kumbara lakini konyora kwabo nogoke nogoke tumbagwati gasi ono kunya go chochoni bali banya go chochoni ganto gake mondo maybe kwambe bitatu ni bibere akemo kyarere suguri gugekobera abuna bakobekwa bandi 3 bandi 4 ondo bwensi oli kiremeremo ondo bwensi oli kiremere salaried if you are salaried ngabuna bona aiga motingo nyorore payslip ekulika kurugoro na yise ne basiro igano gotoka
no orichiri bwisano kaichorikire no ria 100 no gotoka ne bandi ya gatano libwali ya gatano gose gutuse ya gatano mbali aba iboli benyarete bali bakonyora 120 gochigura somutinyi bona obale kupanga igo na mone binte binigo byatumegetwe census no koboru kwa bantu serikali yetu ya Kenya kuru independence ko balira abantu litani ya balita abantu 69 koreka bara abantu 79 kabara abantu 89 kabara abantu 1999 koreka bara abantu 2009 koreka bara abantu 2019 ine leo mweli ona ndo tubaru 2029 karaba balita abantu mbairete bintu bakubwadinga mochioyo irenga nkasi gokora irenga mokonyora abana bali ngonya korageria bama gutumwa economic survey ya 2020 ere yagarete tebinde ngomuntu okonyora kurwe shiringi emo paka 5999 oine robenda kobera na category 1 itali konyara. Alright, manchumu ligereria tubate Captain Francis Somayo yo ndo kobaga gotwairera goikirano tutebirie nga na seki chibandi chichosi pichanyala ko bachikobekwa ase ensemo iyo. Bon, how did it translate? Totebenga omubaro yo onyala tukoba okorekana 2019? 2019. Na kibono go translate eliro nyala ko bago ko classify abayibuli no kwanikwa. Ego translate kegarali abantu bago chabara ko buli ngaya bana mbalengo bwate. Kosoma bale no bago lichianga kwanya goita bae ke atutati korabo so kumbe ngo batebyo ngonyo konyo chiri bisano konyara kwa nabo konganaiga bona ke kiyagarete ga translate bakatenga omuntu okonyora goikera eshiringa paka 1000 aitoli kwenyara omuntu okonyora eshiringa 1000 mpaka shiringa 40 na kitu kwa beko ya kabere ihibale okubuli nkyokoni nkyogokora ini kam yawo nerli bona bamako bwateri ke bakateba nganya abantu abakonya kibese na bakasomya omwana abakasomya nomba bere bona yekagaranga economic survey iyo kotenga abantu baito kibanga nabuna bono chikaunti chito nchironi sub county chimanyire chintaka ne chindi chintachire unabona nyamira bagotenga ere ntachire ko bwakisi lakini kaluguli on the ground kisi maybe bono galia maremo madana bojo tubwatika kino bwato bone aine tachire abantu bale scheme ariro goro wanda kwali garaliga lakini ngota ma scheme nabatachire kina batakambaro ibona ke kurunga ebinto mbere byegeso gete biko bwatinga onye ko bwato bukarimo no bwate pigipigi no bwate gali begeta magena igoro abantu bali bagorete gali mwaka 80 elogo bukubana begoro kine yao iga to bwate gali kiasera kana elogo bukegori ya saligete te korete kenteli gasi no bwate gali no era magena igoro ali botoro bonyancha irali igo ngakyora tebe ayo bwate gali elogo bukiasera kana elogo bukuyema itinga yao no riondota ngomotaka no yo tabwa ai mano bwata lakini kali kene ngorone kitu atenge bindina ibari gutumeka kagara bakabangwe ngencheyo nabona mabo ya kana kinata akora atenga buna bono chibandi echo kwali ko ngalibaga aso wenkima tote buna bono se university ya Kisii na university ndote Bachelor of Education Arts Bachelor of Education Arts ondo bwenso toto gwaka na bila kwa egwa gokonya kondu wezi na serikali nigo gwaka na 283,000 283,000 self sponsor ibo no kuira ina self sponsor aya ndo taiti wachega no gendra mane chise aya no rise onda tango yes yo aya ndo taiti wachega no onde akane chona kira gote bono bandu one year twateba ababa bakorokwa chintakana valia bamete mechieli wateba children's home na bali ba ko sponsor toteba no chiro gosoma niga kwa scholarship ya 70% sichibesecho igo serikali tero chokobuli besecho alafu serikali eroro ekwa help alone to whatever alone rideni ogocha kurwa alafu yamaiko gania mino household tendo kolengana ne sabe na gotebi na ino mokoreki murugendo na yabana ole ntakana ole ngora agandu kana yo koraki musange 5% alafu na ino baruwa bakwa upkeep elwistin yani omanyere ine boom ya mendre gur 5,000 to 60 wono e bandi ya kabere serikali yakwa scholarship otali wakana 60% eru yakwa loan 30% eru yakwa household 10% yakwa 55 nechi nigo chunya okay mono nataka kwa chirimo nabantu bawakana kya bayibuli abangere kibakoboli una marube na ara rueto matangani kara maruba ya rueto matangani gara kwa kuchibesi chons
abantu batwara bututukano baibuli bakaobwa kiabona ribeli tagandi ajiri akoronga onyoro bonyagitari singi 1400 wakuminga yugo chakera lakini ibono yabwate ibintu byonse birenga bine scholarship help na household yes bono nariko utaka komayaki yale koba mwana wa education inki numo korwa sonyo bekire band 1 mwako mugimo 14150 Pekirole as a band 1 band 1 all right yakina tenga ayoro mataka kabisa ore ntakana kwale gokonywa igo gocha no mete children's home igo chibe sitake kuru asole siringi 14,150 chi semester irenga ibere igo seke gusibi etamu gore eli bisaba chioko kuru oswele bisaba okobanga kwabe kuru band 2 elito ateba abana bali ba single parents abana bali bato mweboli yomo abana bali abayuli batiganite abana bali abayuli lakini batali kwenya abataka abaere nigo bakorwa 28,300 omwaka yes no mwaka bwa university nigo bwate chi semester enga ibere igo ngo mwaka mwana obekire band 2 akoro 14,150 tam okobeko band 3 naro cha banta banga balenga kaigo na guchimagaga nigo okorwa 56,600 omwaka igo 28,000 etam okobeko band 4 inaro chona banta banga kabisa nona ochiba tumbire kwa kana kiro mundu nare gotonye muna gusi 84,900 omwaka igo 42,000 etam semester 5 elito igwana mwana muna yenyale taiga muna yenyale tamisi na ya misi wenyale taiga ayoko rwelu 113 200 ase omwaka nige tugendu kwa yakorra unonya kwenyara unakwa gwe chap keep chokomenyera band 1 yagu 60 amenyere band 2 yagu 55 amenyere band 3 yagu 50 amenyere band 4 45 amenyere band 5 yagu 40 chinyoke agocha gocha bwenyale ichona sekira omwaka academic academic ya ndirio maete kale ba bumu ya korwego kiro muntu chirenga iga no chinga tabauti nero yes echire cha bande to achenjere chinyomba chyo bunyange nkato kabeke cha mabati alright ndiye mano sana captain kiro kende nare uri kubolinga ngibatare gokorera mangana kurunga physical assessment kiro kende nabera nyarikanga abantu bari kuiranira maburi ari kira bari gokora mangana aria data na bintu binde batamanyetinga kanerete impact number 2 ndike tukwanire gore form iri ariko bage guichuri wa currently because kuru 2019 captain you can bear witness na mangana manganya ndako baguichuri aso muntu why do they just feature as statistics iri serikali nabo igobatari gutumire current form ye bari guichuria ine yabwatiri bagalinde ose no gwikirani tunga mbanya tuko baguichuria form yuko gani ayo minto moralia chospatamisi kwa boli swali ligi ya sana aina arona intu aboli ugwetanga nkieke mbali gocha bakore physical assessment yes bono bataracha bakora physical assessment nae baboli lyo bataina engo nae bakobo nae kwa ndo ichori information yao bono nkagete mna bone kere baruete appeal apine aja bacha gotomo mondo ono for physical assessment bakoboli ngai toteina engo ai kwa baire wabate musimu sida yotata watata kwenya wori onde bwenzi gokororega onde yotero koragazi no mbali mondi geti kiro monte gasi nera gokora umuntu nono yokwana nono ekonda ya shilingi 10 nganega ngangi mamo mina akora biasara kumbe no mena akone matangamana so egento kiro ekane nigo baboliti ainingo yes ona babarwete information na barwete information yeli yani yokuyorokia yogotatuoro bosoku yokoronga ntoinyarete bono nchege nteke tangani alete lakini to kumoyo yes ribagandiro ribandiro ryo gwapiri no gwapiri okobona kobacho gocha bakore physical assessment Captain tukwanerango as a band 4 yes band 4 whatever na baria kirokende bari gatwa bari kiata not bari gatwa bari salaried babwate meremo yes enteke tukwanere mebweka nebere gaiga as umwibori abwata abana batatu babere bare e university kirokendo yore go join oyo batatu as salary ya basic as pay slip ya nigo 50,000 tukwanere umwibori oyo moboigo okunyora salary ya basic of 20,000 lakini ubwate umwana wikero kenere first born onyare koba gago join as a university kati umwibori of 50,000 no yo 20 how do you do this assessment mbia mono moralia aina arama swa to kweboria na mona kere tua twarege kao kyo koborie ebintu ebi mono bali atete kumanya na abori tu sana bono batebete ngeginte kenene kiabeta magosa abete
mwarwete information umuntu okuburinga abamino mbaroro samino mbaro wateba no okobole mwangu goso okoboeto umuntu bwe cyber ere okobo kwa mwaka ndo se 200 ono kuja goichole ebintu ebi chisango arakira atete korro e customer ekobwate na endekera abandi babekire ekera muna bono ntwanyoreta abana babere bale kwanza chisale babekire chibandi chingao yo mabekire 5 oyo ndabekire 3 umwe buli yomo ande bakwa chi university awao esababu nelinga abandi mbali goicholi abandi barakonyora muna bono kwanyoreke bandi watumegete kebande ko tumeka yo mutumeke mama mwabo yo ndo tumeke kya geise bandi bali batanje kutwara ibande bikomerana ona ayoro mwana yomo wo mama mino ayoro mwana yomo oiso ono igo iso manyuro mwana yo mabwa abwata otumbero ibone kire kibala otenga information ya rueto no yagerete okabekwa sokobekora kine kara mwa bekira pirie ibina ibitakera abana mbalenga mole mino ngaiba gosoma baikire na ende mande ndo kali ndo kobolu paka ngaiba ikire myakere sine kwa bolu paka ibande byao kwa makonyora embia mamu mino tabati lakini mwana yo mino ngokora legas batara chiange ke gorko family gorunga household not parents household support household igo kero kende oyina bakale kubwato kabesa iga cyanyara kwabuche gosirase merobeli chisem cyanya kwa bago merobeli chisem ne tuke nala goteba mono yende kyaleta tebo kong amaswali alengese form eli twale goichoria ni gabwate ndo nga oliko boli swali asobo amo blanket unabona ko bolnga kwa you sponsored kwanya go konyungu akonye kare kwa gosoma ngwa konye tu wono kwa makonyanga kwate yes gokote ayebono bagote karuliri ube karua Carol evidence yo koronga walete kwa sponsored one age ba minute elia equity elia KCB elia elim scholarship chinde chira form otuma eteni chiho bali chiri ba korro muna ba kobeko wono bako boli rubeli yabora wono kwaro watalende bononche itinabe sponsorship ne mi tuna wono chikanisa chiton chirega iga unabona kare nkorra sekanse ito ya nyabururu gaiga riskuru chiko iguru korande Father Dennis okorara ngiriro nanga abantu baminta abana bali bali toko so mchikuru koigora bakale nchwangu nande turutegento gekagocha bagende basire botambe sponsorship lakini monte bwati njabwata ibagali okoliga nganje no mochanga bwe kanisa kila litoko igo gose WhatsApp ni maduna turukora abako kwanya babi WhatsApp ya bora evidence yokobeka ine yange sababu lakini moneka yabaigorete bono neigo ile wapi njabwata others. All right. After KCB Equity no njibaigotinga others bono okweresa na mono bono gokonya tubatiru belindi dikorkiendo mugambi gano agocha inde gano mugambi okolikere nga ni manyete jospatamis kali kwenyara yemono sano manchu muri nkagete kuigorire bengere biyago aye no mwigori gose igore omoteneri umwanafunzi uyogo swase university na magania manke kigima tukwane no nyamangana a divorce a captain kalibia witness ambara batari kubwati no nyamaruba iyo watanga maybe single parent gose mwigori uyo mbara batabwati nonye bari gose elikoro nga death certificate bono iyo kero kene nebe gati bitango ebyo byene ko babigo tanga bana banke tubenyara ko bakwenyorera babekwe as the right band in terms of sponsorship amora lyo maite kwera ne libona nacho no ndaya bolirisu wali kya muna kwa kwanire igo nacho murabuna kwa tabire igo ikina kikegerete nga gotatuara ebintu byokorga no bwatokogani gotatuara morube bunayo una bono nto bwate e form gete mbona anyiro chiritangani egolunga single parent certificate single parent certificate kwa tukwa mane serikali yes serikali okuichuru kwanda bakase mwadi bwe waso ya David nganje choice ke mu makerubo inche bwe kande abantu bari ngabata kwanda koteba eli akabere abantu bari buna gusiyo mate divorce te no gotegana tu kijwa kali gusi divorce inche tindanyora no moko separate ni motiga ina turake no more lakini ge wekenga kimwe kire myaka 60 ga 70 kilo monto korake wera na go pone yi kero tabwate bintebe gende okyale kobeko okorutu 4 5 mbwenyate kine kiagare nga abande basogete kobekende genda mobe konyo ko single parent ko le orphan unabono tiamente unaona university yeito ya Kisii babwato muroberio muyasana sabana bali batali kwenyara mono ngo ikeno ne ndagara yabo bokungu lakini abana abama ko ndenga work study program yani bayiremeremo bakore bagosoma
emeremeye na berabe ogosibie karaskeli kiabo aberabe gochore ubiskali gagweta na berabe galia chi stairs and whatever you do 1 2 3 ogosibia nkeke bono twarangiria abantu bali barabataka na batali gocha okoba ngabaochi bagosuka kuchi bare koreka namba li kwenyara twanyenyorire omuntu tabwate nono gotwara na enero osogete nga tata itaro kana bali bamwaba bakora oroje university na iteko kwa kila litiko 200 ngoro sio 200 nacho ale 200 yo mitamisi nebesa enene kigima to kwanera ngo captain igoro ya eserikali mena time so the first time toroje no nyasi school cyoboroso ki school ke secondary na bigwa se university twaroche omo waziri lakini ago tabi ngateri ntunda ntangane lakini ase ntunda ntangane kigima nigo umuwaziri Julius Migosi anyatoko ba kubwatuka engwana na biga akabwatuka ngagetere notice ko Church University chosi pinga mwana on the west unyareko ba absorb with a particular university in terms of admission ariganiwe na kerike kabwate but it's not working umuralia ngogotian ngo waki keriti ngo kwa na university inde lakini yakisi ona ngo kwanera nga university yakisi na bayikira ntibu no mo waziri ito Migosi Julius achigetie akorweto gochika onde bwensi ochete nditayoiranete abande ni wakonyora babwate birenge biringa timbu atingo chandukwera nego lakini onte yochete university yakisi akairana ikigara na ibega kwari we admit igo nditayori gokana na ibega ekwal kubeka gari online no bono ndo bwate mnoko genda ayo go so no mboni ngana wanko program yenyu godete ko bwate namba yo mwana gete we admit korwa as onte yogo we admit waja wata danger na soire igono munde yoro goseli onde we admitirika gogocha gwa print ya form area twakora ke soko enda guchi igo bono mune university ito na bayekera nto guchika kwa waziri ito na morore ne banga no mu waziri o Kenya ngi mana itukaro mwano ito weka twa kora igwera ikigwere kuruka igongo togia muraito vice chancellor to Nathan Ogechi so gwikera ni guchika okwo na aba orko bali bonse mwacha na onde bwese ore ko taracha to twara buoba ayenjo gende saiba ga abo ya admit Goro chogo chogo soka gotenga njitimbwa admit galia juto tai kwabero mwanafunzi intoriko bori kendi yonse tata kwa abantu baituri baga basome abana igwete chinde sabande bachiete ndrote anere tusali bande iri etrakni yaitonda taironete kisi university nengwana yenyara ko bage ko watu kwa amonomo waziri bwechi seme Julius Migosi nyara ko ba gakwaniki abona nigo abanafunzi bose pia subwamo amoroberi ne nkagete asomoroberi yobwa online admission angparo bare ko conversing anubwa to mochando get especially ase wikira samagani alia kwanyara labda e university ni gebegete omoroberi nga bwaka ne maybe 50% by working in to tebenga ne receipt ilia onyana gwaka na 7,000 as 14,000 na kana 6,000 bago te labda to go to the next level unless labda wiki ya 7 mayo key in receipt number ilia don't you think maybe oino morobeli na rogo disqualify kati ya bali bago kirania se ogoso university mbe mono iyo na ya bande babegete lakini se university ito akise kerkwal wikagalia nigo yalo kubolia e option nyo gwaka ni robeke namba aito bwati yako skip made nga skip igogo skip means nga tukwabanya konyo gwakanire kwabeke kwendelia kodirwa gwakanira aito bwati njabata skip chinde njabata skip intubono karwo ikiraje ntora akana kende ngobata kwarenge skip kwagendera guchumutwe na monege ento kende abantu baminto bolia karota maiti bolia abantu nino no maine ndisi TV ito atoreri baga naron digereti ali naron tegereti ali o chandegete ngatalikola mwana university atabuga tibe pesa abantu baminto university no kwarangere tuwe gendo rokia serikali nende tokora a review na monongo chanto kwa negore ya appeal genda onto yokwera niwo ekiagara serikali yetu kuyatebire tunyegene na Kisii University karibu mwezi. Alright, marago baya bono mwancho muliro chinsando je chikonyago minyoka kigima tukwanera mangana yi appeal Francis tukwanerenga a possibility chances chiroro erinde omuntu nyago tangaya tikato tuwarogo sembe usabanto vetome baro ababa tangaya tindi ko muira singe nchokero kende nabiko tose band 5 tikanganyenga kiende kana nyolile best
ayo mwenye no egenta apiri Yetinige pero jintule ndo asukire ni gara wangu mwako kabiri ase university mate ya saba nya to bago so assessment ndangani ndunia ndangani I was satisfied mbiya sana gendo kyo buno mogusia sabeta bange baligo kwege na apiri nora nono bina biaje nonko dukia na chiro mutanda nganche na atigire lakini to ko bate to kumoyo apiri ngo korere gasi kera magoso na aba kera abana babekire band 1 bale 12%. Out of abana 100 abana 12 ko bako band 1 no ko gani weito Kenya ntulepua no twata kita abana baba abange lakini nkaromora ibwe nsoko tebanga abana aba mbaichoriro because mwana wo mutaka abange mbali ko make to university ate buna bono ndi ate nga 3500 schools school 3500 chichi day school chari serve njire ti mwana no me university ige mitinga chi day school chi no mwana wo mutaka koraki ale kona kyalo ko tebranga kangaga ale ndi mbale ngo keka ngamba churi tyo butaka boli bwabo angno babeta abange kina akanyoranga bali bande batachete school endo so batabe sponsored mbabwati mbanyati ko cha university bona kyalo ko tebranga ngiye ko gara abantu ba mugori kyenga ngiye ko gara akonyona 12% yo kangano abantu bakorati bara abange bona kama gocha maiga pan 4 pandi 5 yentekerene abana bakwa ni rubaza na babatachire nakiona watu mbele tuko chiao Creo que itete antara kora kigima okwanere igoro ya obuya gwoko bomwegenwa asogwikirania okugania we form ile because singa watebera abantu we tend to run away from the truth origere umuntu muri gari umuigoria kero kendo visete abera atatu aganiri ase form ile unyara ko bokwa na monere emara ko bego omugusie skwabeta ngingenda togoteba nga kabombo na se form iyo ase apiri ya sabirwe nkwarwete amangana gete igoro yawo togenda naende kunya chenchi kegata yare eserikali ni nyamanyete ni gora mente koba keroringa ekenatete ze chinde ngekiraniti goikorigie erirube lyokoro kinga no bwato kuganwe ikoro kigende okutwara nki no bwato oruobo manyobo new evidence obo saityo buya mono omonto okorokwa omogambio assistance very important akorikere lirube ano ko nyonkwa bwata none certificate ya single parent onyebeke nyonkwa bege to none death certificate nga ne orphan onyebeke igo goikobeka apiri na endobe very omwegenu gendo kia katatu kiare to manyete bintu to bwata kiare unoko babeke namba ike bandi kia nega nabakora maria nonse kora bako bole mubokali bokuri mate kon igo abandi bali banyore tebako denga nchiga kibono nkobekwa in the single parent and kikobeku band 5 bako check single parent banyoro bwate gali ke gali au ne registered kabisa secretary bako check single parent o kwani salary 130,000 ngakiota itobeku 1 ora ebeka obwata abana babe batatu na ndo kwani 120,000 ngakiokobeko gakese bali abataka kwenda isingore ndio turamona obwate gari go cost 3 million bole mono bwate bole mono bwate apartment obwate gasi ekwani 130 pono lende ngakyota be band 5 so ebibi nakaza kikabayo mwegenwa karwesa babu naona sindi bwata abana bande na bataba bao barogo konya cho obligation chiro so kabo mwegenwa ke serikali yeto manyete na ende tosoka gote yanga tobwati abana baite karabara some na baracha gotokonya so apiri nyebeke mbata etene chi wiki sato aba tinda ronde ya itre aba apiri ba kini na tinda monto ya itre kini aba apiri bali tu apiri na eno ko bwate bokongwa so wapiri university tu ya kisi nebegete tent ali bunongo so registered admissions gali index ba okonya free ebi murambira ali ebi anafunzi gali aba scout kabisa bago sira kigima bago sira St John ambulance ali mkia bade to kolete comrade orukali comrade baokonya ga bimono kigime marako bayabono mancho muri gereria egatiye maburio ariyo kirokende bangu bakoramburi manyete kitora baragia Francis to getali so kana mutakwana murato boli nonye university yo
rinde bato erere inakia nyarete ko bage konyare kana aso do you think in the next subsequent maybe amangana sponsorship wetra se mirobiri ye ambassador bindo binde omurobiri oyo roche no ba apply dase school che secondary no be effective no che primary because twarora nga chibasari nchiro no anchiri chiago wetra sumurobiri CDF wetra ase university chi secondary na bego chi primary intale bo nyoli ekingo tebe ngende ngene kya kogara kwabe kuno band 4 and 5 na iwa so meta primary na wajeti academy no yo monaro ntebe tie ochiete academy captain omaya academy ga twalgo chachinga keyo 4000 3000 yetam yes 3000 chok igo mwaka na 19 lakini bako batali banyanga yuwa in the academy iye mini kwenyara kwale lakini skuru chetu twalgo chachinga school kwa chete national school kwa chete extra county na kwa chete Kanotunga high school Mosocho kana Nyabururu girls kana kischool iwo kwenyara na kumbe ga anko yao yale wakora ko support sikasi ni chao chako be karama chako tom ikire ke nteke tang kyako garanga kwenyara kwale baike ndo mwana uchete national school ero monto ole kwenyara mwana wachete national school mwa wakana 60000 nkibono ta kanere 20 kibono kwara nkiota kanere echichinde 60000 so as say appeal bono ko reveal this new evidence nga yayo nonya naringe kadiro otunga wona no mochango babanya kenyoro ne goodwill labda yo mugambi na bantu bande no mosasirote all right no mosasirote machoriria akaronga captain Francis kwa bolinga nenyare gotumika asechi secondary primary yes serikali kurma twanyaro le ndongere to tumeka free day secondary school where they are sending money capitation to schools 22,000 and some hundreds. Yes. Kuruma gatera succeed nyanya gotoma. Mnaboni ga mwako linga tabegeta around 17,000. Omwako yoboni ga bare 13,000. 19 doji go senchi chiera. So funding ye tabe kiribia na bira bete chutumeka no secondary na kuendeke garabono ya tobagira ndike tobono ke kale ko ya tobagire. Wono gocha kwenda kwa ndoma tae ai no twenge university na ya ngali ga konye. Bai tu ndo kwa no ni ga brae kwa kana chiringi tole krasia ka munda to gote tole krasia ka ekem ai wo kana 14 je wo kana 130 tole ngane kere ngo kwa na to kira azbokira torasa ono ya to bakanire ya ngo chokolate tole na ne harmony yani hatutakuwa pamoja tutapendana kama ilikuwa inaita comrades ono ngoja utwa tole comrades wale wenyana na comrades batayo ono na kinalo taenga funding ye tira leta bwamo na bakanya ya to baganire sana na hivyo no ichikoenda paka primary na secondary tuchiko baka we are going to have classes unabona kale tu alikosa kale muna India go kwiburu sai no murai usai no mufanyikazi usino musomba classes unongoja wikere ngo bol ngae bandike kwale ngoja wikano ne gate tukuri kemeremo kanende tu bandike kwale wono nje ngoja kulika band 5 kana boma ite no nebesa baranyirende geranye manyo kuna besa ora sara macho murigere kurunga captain Francis Omayo yore tayari kigima gotwarera amange ayaringete sector area yechisemya mange ya mabulino tujera ko batuko yairaniria asinchira yo boikarano kore ndi ngana ri mwamanya na ko baga korera garinga kabana ayirende omoikirano na boigo omwegenwa asobuichuria obo mwanafunzi eneke na ibo igukonyere ko bokurututa aliagendere ko bagwichuri iwaria kero kende tatu mino mamu mino bera nyari kanta chitia somoro buri mwikirano bwechisemi bona ikubwa to bumanyi kuri kana onya se cyber tago tugutera umuntu uria we cyber matengi chori kaba maisogaria ino nyara ko bokone kiangaria nyari ko baga gwichuri gugaria maite gwikira balensari bataka confirm igo ige kukubetere nando ira ne kurugoronga ali nyara ko baga gwichuri gosi pinanjira nira monaro onye twonjira ne monaro no gwato busibure utara tuma no nye form eria nyara ko baga gokoreke bichira ndo nyara ko ba ukonyonchoria senchira yo boikero bemno sana Francis asoko nyara libagaliago I give you a very short notice na gokere sana mono mbale baga ndiko nyana ndi bageri batari ko nyora nekere kwari nyorire give back to society na buna bona barai baito murayonde wensi waina yoyote ochakira bagambe baito assistant chief na chief ni no to bwate abarai baito kabe mutwe asokoro manyia sabantu baito muna bono umu MC ito tendere basoti akoronga James Ondari Paradiso naro na panga abana gali agaturangalia linga enda kubakwanira alia abana 170 bakwanira chinu basi ao tokabaerera tokabatigoro yo apply binte yo na kintu kibatara chite inba tiga barai baito bateki an initiative
semi yoka nerera turusi stobert mna wana kunkaite wanchi ko ba tuliete vitabu hapo. All right, that's it. Yes. Add to consider that. Tari ya mondora rangiria asumurubiri buno uyo gwate obumanyi anene bwa umurubirio o new funding model ntwara nonye abajanizi ba gwisaransi umuraigwese maze ntwa barocha sensa ya cost ba gwisaransa account hall bakarigiria Nairobi ntwara raigo ne chisemo chinde bono onsi PI yona maguri ale nyale ko baga kuburirwa ikato konyora abaminto anegura university ya Kisii bagoto manyi buno ubwo definitely we need not to take chances. Wano kubaranga tonyara ko batosanga amona barabo asoma mengana yawe mwerio ise ya idakaya mbia mono moralia monaso gotwari bageliga gatuja gusanga na abaminto mugusie skwabeta no maito mugusiche semi mbali gotigana abantu baito tokubatebi nga tora atiga kende nabono nyo watagete nito maito nagusie obonyagita na buna mba yemo ogosoma lichi ko namba ibere obwali namba isito nabinde go chiabo ni maita abange mbali barange tubache ko ende university kine bakarati ngamba chanyore no MTC tora atiga kya na bogotiga buna ono mbali batiga bakanyara kusipste baireti na MT stranyora karabu atakere kebe ko kere monuari ko bakira bia no ndubense obwato manyi mwana ndubense ole iso kwa mororire aina atabani university ya Kisii aletwa moiki no na somo gambe morete bakainwa na bago kusegetwa akore tribageri ndisira na mono torabwati ko gende university no bate sababu sa chindorwalete sachina no mwana maybe ebwatirani to so obeiro moiboli onyoriro mwana taliko enda bono oinyore go defer oinyore deferment ke utatifaiti libageri auri achiri and utatifaiti kaigera choko enda university choko enda self sponsored one ende ya kuspia ko kenda abantu baminto tubwatirane na munabara ibaito tubasire gusiye ito togenda moto yamuna sana semo ya kabiro nyara ko bakorekinga zirio gyamune chibice cyago kira senchira yobo ikirauniga kuro kwa Saramu manyi twasanga amanere captain Francis Omayo yo ole omo lecturer sa University ya Kisii ase skuru elia ye chisemeria negoro kwa Josephat Messi na wakirenga mbema nasoko sanga mona inte tobera na monae chisesa to chiabono botuka soko manya mangi tokenda tokabato kwaligane kurwa semesa ya ito ya maye tokana elie oburigerio biya gwemero be kubata miandizi TV. Asante sana kapteni. Bya mono.